Ntawm no yog lawv ib tug coj uas nyob rau ntawm lub pob tsuas muaj tus liaj tsav tshaj nyob ntawm ib sab. Tag nrho cov liaj uas nyob rau ntawm no lawm tus lawv hu yog Thaj Oos, Tsha Ya muaj ib kua oos. Saib cov liaj no lub neej lawm ntxiv hais tias yuav nyob yam lom zem xauv npo thiab kaj siab kawg nkaus li. Uas yog nyob los muaj rau ib hnub muaj ib kua oos, nws tau pom ib tug liab uas nyob rau hauv lawv pab pawg tau tuag mus lawm vim rau qhov nws txoj kev laus, thiaj li ua rau nws ntshai thiab txhawj hais tias tsam ib pliag nws tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ib yam nkaus li lawv tus liab laus no thiab. Tom qab ntawd Thaj Oos thiaj li tau pib tawm mus nrhiav kev paub txhawm rau qhov kom yus tus kheej tsis txhob muaj hnub tuag. Txog tom kawg nws thiaj li mus nrhiav tau ib tug xib hwb uas nws tshaj lij tshaj plaws li, uas yog tus xib hwb no muaj lub npe hu tias Puv Thev Cov Xej. Nws thiaj li tau mus thov ua ib tug tub kawm nyob rau hauv nws pab pawg no, thiab nws tau mus kawm tej yam txawv txawv ntawm tus xib hwb no, uas yog txoj kev hloov cev, uas yog tuaj yeem hloov cev tau 72 yam, thiab nws tau kawm pom uas dhia ib plhaw xwb tuaj yeem dhia tau 180,000 lib los yog li ntawm 54,000 kilomev, thiab txoj kev ua rau yus zoo, thiab txoj kev uas rho yus cov plaub ua tau lwm yam, los yog txoj kev uas caij huab uas tseem tseem ceeb nkaus xwb. Uas yog tus xib hwb Pho no nws tau tis lub npe rau tus liab no hu tias Xu Mov Khoom, thiab thaum uas Xu Mov Khoom nws tau kawm tus xib hwb no cov txuj ci tag lawm, thiaj li ua rau Xu Mov Khoom txaus siab thiab zoo siab kawg nkaus li. Nws thiaj li tau mus tsim teeb meem rau txhua txhia qhov chaw, yam uas pem tua yus lub npe thiab yus cov kwv tij liaj thiab lub hnub nyoog tawm ntawm npas xis ntawm dab tuag teb, txhawm rau qhov kom nws cov kwv tij tsis txhob tuag, thiab nws tau mus txeeb cev khaub ncaws uas zoo tshaj plaws qhab hiav txwv uas yog nyob rau ntawm sab hnub tuaj lub hiav txwv Toom Hais ntawm lub nroog Npas Das, nrog rau nqa lawv tus ncej uas tswj lub qab hiav txwv ntawm no ua nws tug thiab dhau mus ua ib tug qws uas txawj loj txawj me txawj ntev txawj luv li cas los yeej tau nyob ntawm qhov uas Xu Mov Khoom xav tau xwb, uas yeej hu tau tias lub nroog no puas tag nrho vim yog Xu Mov Khoom ib leeg xwb. Txog ntua qhov uas Xiam Hoob Tej xa nws cov tub rog qaum ntuj los rau hauv Xu Mov Khoom pab pawg, tab sis mas yeej ua hauj lwm tsis tiav. Xiam Hoob Tej nws thiaj li tau cog lus rau Xu Mov Khoom hais tias nws yuav muab ib txoj hauj lwm rau Xu Mov Khoom kav nyob rau saum qaum ntuj no, uas tsuas yog Xu Mov Khoom nws tsis txhob mus tsim teeb meem rau lawv qhov chaw lawm xwb. Thaum ntawd Xu Mov Khoom los nws yeej zoo siab kawg nkaus li. Xu Mov Khoom thiaj li tau los rau siab ntso ua nws lub luag hauj lwm. Nyob li ntawm nws txoj hauj lwm ces yog tus tswv saib xyuas cov neeg qaum ntuj ntawm no, thiab nws los yeej txaus siab rau nws txoj hauj lwm no kawg nkaus li thiab. Uas yog nws yeej tsis paub li hais tias ua ib tug tswv uas yug cov neeg no, nws yog ib txoj hauj lwm uas nyuaj thiab phom sij kawg nkaus li. Xu Mov Khoom nws thiaj li yuav raug cov neeg sab nraud lawv thuam thiab lawv cem. Uas yog nyob los rau ib hnub nws thiaj li tau paub qhov tseeb hais tias nws tab tom raug dag lawm, thiaj li rov qab ua rau nws mob siab thiab npau taws kawg nkaus li. Txog qhov tias Xiam Hoob Tej nws thiaj rov qab nrhiav ib txoj hauj lwm tshiab rau Xu Mov Khoom nws ua dua tshiab, uas yog saib xyuas ib co ntoo nyob rau saum qaum ntuj no, uas yog ib co ntoo uas muaj nqis nkaus xwb, tag nrho muaj 360 tsob. Qhov tseem ceeb ntawm cov ntoo no ces yog thawb tib neeg lub hnub nyoog, uas yog ua ib lub dag zog rau cov neeg qaum ntuj saum no, uas kuj yog ib qho hauj lwm uas tseem ceeb tshaj plaws li thiab. Uas yog nyob los muaj ib hnub Xu Mov Khoom thiaj li tau hnov ib co ntxhais qaum ntuj tau tham hais tias lawv yuav muaj ib lub koom txoos nyob rau saum qaum ntuj no uas yog caw tag nrho cov neeg qaum ntuj saum no tuaj koom ua ke. Tab sis mas ces ho tsis muaj Xu Mov Khoom lub npe uas rau caw koom lub koom txoos ntawm no, thiaj li rov qab ua rau Xu Mov Khoom nws mob siab thiab npau taws kawg nkaus li. Nws thiaj li tau yuam neeg qaum ntuj lawv txoj cai uas yog muab cov txiv no de nyiag noj, thiab lawv cov khoom uas tseem ceeb yuav muab ua rau lub koom txoos ntawm no nws muab ua puas tsuaj tag nrho li. Uas yog nws cia siab hais tias nws yuav rov qab khiav mus rau ntiaj teb mus ua lawv tus coj nyob rau hauv lawv pab pawg liab. Tab sis nyob li ntawm txoj kev Xiam Tej nws tau muab xauv lawm, uas yog nws thiaj li ntsia pom cov tshuaj uas yog Xiam Tej cov tshuaj nkaus xwb, nws thiaj li tau tib rub thiab nws coj Xiam Tej cov tshuaj los tag lawm. Tom qab ntawd ces nws thiaj li rov qab tau los ntiaj teb, nws los nrog nws pab pawg liab nyob ntawm tus dej tsag tsag nyob. Nyob li thaum ntawd thiaj ua rau Xiam Hoob Tej nws npau taws kawg nkaus li, nws thiaj li tau xa ib co tub rog mus ntiaj teb txhawm rau qhov mus txhom Xu Mov Khoom, txhawm rau qhov coj los rau txim, tab sis mas yeej tsis yog ib qho yooj yim kiag li, vim tias yuav tau nkim ib co tub rog uas tseem ceeb saum qaum ntuj kawg nkaus li uas yuav txhom tau Xu Mov Khoom.